41. Yāmeilu. Yāmeisei. Ningshilāk haira. Kaphā atam, aman kasak atam, aman saklala sakmataimeikap kaja atamna. Varivarali ningshi. Aja Tangkhul Mayar Ngalā Longwui General Conference 2023 hili ithum executive bingna saklāk eina machuklaga, ojā, aja ithumwui matuimiki kaja ojā, Reverend Doctor Mathanmi Zimik, Senior Pastor, Tangkhul Church, Delhi. Ali hosa kaji hi ringphālāk eina mayāda kahona. Ali kaho maram khani lei. Maram khani. Rimeikapta Tangkhulwui khanuithotbing hi kachangkhat ringkaphā, akachanga mirinwui kakhalat shimānkahai thāda leihaoda. Varivarāwui tui mazangla, church wui role mazangla, ringphākhavai phāzat kahai thāda, makazat thāda leihaoda. Ringkaphā kaji hi mapung maphālākla theida khalei chi leihaokida, ai ojāli houngsa. Varivarāwui tui awui eina ithumna kashā atam tharan, khamathān, ringkaphā, kachangkhatwui wuklungwui tui kaji hi zangzi shapra kaji hi phaninglaga, ninglumlāk eina, ringphālāk eina ojāli kaho maram akha. Maram kakhaneli, Tangkhulnao Delhili kakā kachungali avāva akha sāda mayonkhami. Lairik katamnao lapai, ot kasānao lapai. Ot hi hithāda sāra kho, lairik hi hithāda tamra kho. Varivarāwui tuina ithumli hithāda hāng kho, ithumwui Vareshi miyur kho kajiwui akachanga tui, Varivarāwui tui tamshingmi kashappa, kala tamshingmida leida khalei ojā akhana. Ramwui vang darkar sākahaiwui vang akha. Kakhaneli ojāna sāda khalei katonga chi, Delhili Tangkhulnao youth bingli mayonmida khalei chi, Tangkhulwui khanuithot mayarngalābingna ningshinaira kho da hāngkhangaiwui vang eina ojāli kahona. Tangkhul Church Delhi na every Sunday wui message YouTube li upload sāmilaga, katāli khanganaili kapambing, Varivarāwui tui shākhangaibing, church makākhararbing, amang pilala pamlala nganāpaikhavai hotnāmida khaleiwui vangna, Tangkhul Church Delhi li ringkaphā, ningkashi, Tangkhul miyurwui ringkaphā, mayarngalāwui ningkashi phongshok. Ojānala kakahāng milāklo Tangkhul Church Delhi li ningshinaira da. Maram khani hiwui vang kahona. Ina phaninga, Tang Theological College kaikhali, kaikhali kaji kho katongali kaji maning, pheisā milaga vātamki kaji mahutliya, Tangkhul Church Delhi li every Sunday church kakā hina Bible apongli theimeiki kaji da kaji eina tangdala, ojāna TCD li pamda leilakha eina tangda i chi expect sāi. Chieina ojāli aja Tangkhul mayarngalā katongawui mathun eina ningshinaira, ringphānaira, nawui phasā mathāmeilu, okpaimeilu, Tangkhulwui vang na aman saknai. Ithum leishiya kajiwui tui hāngshoklaga, khikha maningmana thālala ithumwui leikashi, ithumwui memento, kala ithumwui frame nao akha, ojāli akashida mingai, ojāna akashi kashokmi. Aja ana matuiki kaji topic hi "Be happy" kajipava ana phākasangna. Kha ishina Ecclesiastes hāshokmiwui eina matuimilu, ojā hi ithumwui vang da kahāng eina ana phāshoklaga ana ithumli matuimiki kajina. Ningshilāk haira ojāli. Atam kashika minute khani kathum vang khuihaoka. Aja Tangkhul Mayarngalā Longwui General Conference sāra kajiwui maramli, kala sāda khalei hiwui maramli, ithumwui ningli pakhangpa kateokha leihaoda, ithum katongkha teomeikhava phap tāngarumkhangaiwui akhava hāngngai, kashikha kakhangmilu. Teinem eina Tangkhul Mayar Ngala Longna, Mayar Ngala Longwui shirot kahai atamli, kahak ka Tangkhul level wui conference sāra jihaoda, kha kahak maningakha, kha reiram maningakha, chingri kahai kha maningakha, maphungrarmara jihaoda, Hangva wungnaoli, Teinemwui Youth Club wui president li, khararchan sālaga mayāthang, hapta, achakum, khipākhana collide masākhavai advertisement shokkahai. Date 13 li, date 9 to 13 February 2023 li sāra kaji. Khangarān sāra mamān sāra mamānlaga November li kakhane program. Khare program na kha kakhane advertisement shokkahaina. Resource person bing katongkhali zangkahaiwui thili. Chi shokcham kahaiwui thili ithumna lottery akha, lottery ticket akha, Tangkhul Mayar Ngala Longwui General Conference sāhaora ko, zingkum tharāda akhawui thili, Tangkhul Mayar Ngala Long hi defunct sākahai thāda leihaoda, ara ithum mathukluishitsa, katongkhana sharuk khuimilu. Pheisā vang mang maningla hi lei kho da theikhavai ticket chi khushākha shikhali hāngvālaga, chiphunvālaga athumna yaomi jin. 2023, achakumwui eina Chief Guest wui confirmation ngarai mamānlaga, Chief Minister hi masāpaimara kaji leihaoda, thākha Tangkhulnao ithum leikachangida, Minister la leida da, Ojā Khashimli sangda, Tangkhul Mayar Ngala Longwui vang, Tangkhulwui MLA kathum china mayāmida program semda, January first part li kashok. Hina kharena, ishi Teinem pāshina saklāk eina ngarānda khalei hila phaninglaga, kala hi ngarān phalungki kaji leihaoda ishina, ishi executive wui mi ngayarlaga, pheisā teomeikha samkaphang chi ngayarlaga, kha hangchishatda matili, ishi mashāna vālaga, program ngarānmilaga, hi lei kho, youth bing makharam sāpaimara kho, machunglala, naramna kaji rāchitheilu da, 84 villages li, 84 units wui president li samphanglaga, lairik program chi handover sālākshi. Kha shākhani lāngda khaleiya khani. Mavākashung apambing chili Ukhrulwui taxi parking bingli executive bingna chiphunmihaolu, chiphunmihaolu, vāmihaolu da yaovāser kajina. Masamkaphang kachungkha zangra, iya chi shitsang. Laga date 1, February date 1 wui eina haophoklaga office li pamda, khipāmei rāra, naram kayākha rāra confirmation khuilaga date 5 eina tangdawui alungli ishiwui record li samkaphang hi 380 hi ishi rāra kajiwui confirmation kharāna. 380. Hivak hi Samayang hi date 7 li departure sāra jihaoda, Sansā hina date 30 li departure sāhaoda. Hivak West wui area hiya confirmation makhuisālala, ishi mashāna vāzangda vāyaohaola rālākra. Athum zangakha teomeithuida mi 600 rāra kajiwui ning. 1000 makāla 600 va rālākra kajiwui ning leilaga, ninglum tura eina ishi executive katonga chi mathang mathang sāda kazang. Date 9 ngazin ngayā eina tangdawui mi rākazang hi yanglaga, ithumna expect sākasāwui eina kachungkha suitāhaoda, ithumwui ningli khamā kachi hāngkhavai malei. Hiyākha sakta ngarānkahai, hiyākha mi teoda kharā kathākahai khala kaji machuklaga mapivā. Mirin hili ina phaninglaga, kathākahai khala, sākhayākhava masamphangthuwa chang, hi khikhala kaji question sālala answer masamkaphang events thāda aja hi zatrāda lei. I hikathā akha khanila samphanghaira. Hikathā events maningla otshot mirinli, yo, kathālāk kahai khala kajiwui. Da hiwui question, mirinwui answer katongkha masamphangrarthu. Ishi executive na kala i mashāzangda zatrā kahai yangakha, i somatai akha sāda, iva maringkaphā malei, i ningyāng ung. Kha Tangkhulnao akha sāda, wukkakhanang hāngkhavai malei. Sports jiakha, katamla makatamla ngahei kachuprālaga hall pui. Akachang ot sāhaosei. Resource person bing ithumna yākha sakta ayarli zatda khalei. Mi yākha, aman saklāk kahai, atam saklāk kahai, atamwui value theilaga ringda khaleibingli hounglaga sāhaosei cho conference, ngazeksei. Ithum rarsangsei, mathāmeisei, naramwui kashok kazangla hānglu, ayarli kashok kazangla hāngranu. Ithum rarsangrumsersei, rālu da yākha kasaka program semkahai atam tharanva makharā. I Tangkhulnao akha sāda hiwui zatkhana hi phaninglaga ning sākaza hāngkhavai malei. Kha, iwui ringphā akhava, khare ramli chihān, Tenemli hāngsei kaji atam tharan hāngda mayākahai. Tenem kathā hili, ajawui conference rungkasā, ithum kayākha mahai, kayākha ringphā khala chi phaning. I sāsi kaja, i Tenem sāsāsi kaja, i malung vātlākra. I makhāngrarmara. I tui matuingaira. I ot sākahai eina sāchitheingaira. Kha ithumna hili rāzanglaga, nathumwui saikhalam, nathumna sāmida khalei, nathumwui pheomida khalei, nathumna ai khi sāra khala, nathumna chipemmida khalei. Every service, every program li nathumna participate sāmida khalei. Khararnaobingwui eina haophokda naoshinao tāshungdana concern leimida, Tangkhul katongawui meeting akha, mi kachungkha marālala, mapung phālāk eina zatrāda khalei theilaga, Tenem kha, Varivarana mayāmiakha ithum kasāngkha ringvāphara, ithum mamalaimara, ithum ningshi. Ithum naramli leiman kazang thāda lei. Khare ram shoklāk, phap katā ram shoklāk, ningshinai, ringphānai Tenemli. Tangkhul Mayar Ngalā Longna Pettigrew College li leida khalei katamnao shākshini henhaira, thingkha kānnai, admission sālaga mathang mathang zatrāda lei. Kachungkhana mirin ringphā mazang. Taxi fare hi tālaga kakā hi lupā 100, katamnao akhana katā kakā lupā 100. Tāki kajiwui shongzan. Chithākha every day chithāda kaikha class mathāda makhuira, attendance mamathākhala yanglaga, hi kateitei kachungkha malaihaowa. Yaruiwui vangla A chi phulu kha chibing chiwui vang, kala yarui khungkhavā vangda Tangkhul Mayar Ngalā Longna executive bingna saklāk eina ngaranlaga, yaruiwui einala pheisā ngashailaga bus akha loi. Tangkhul Mayar Ngalā Long TMNL yarui bus da akha. Pettigrew to Hungpung Junction. Thangkachida, gari shoikahai maningakha, thangkachida, phungtā, phungkā, tā phungkhui zat, lupā 10 mayāvali. Chi zatmikahaiwui thili, Pettigrew College wui attendance mathāmeihaowa. Ojābingwui eina hāngkharā shai. Katamnaobingwui eina ringphānaira kajiwui ningkashi hāngkharā shai. Ina hāngkhangai ba, lupā 10 kakhui hi thaora manla makakashung atam ngavai. Bus sāhaoda. Thangthangwui kazatwui driver wui, awui tolop, kala marakli soiakha chiwui maintenance mararlāk. Kha ithumna saklāk eina phālui, ngahānlui, sālui, ngaranluilaga mazat, aruila zat. Tongkhavai kannakhavai akhala malei. Ithumpana invest sāsanglaga, hotnalaga, sāsanglaga zatda khaleina. Ina kaphaningli, iwui wuklungli, Tangkhul Mayar Ngalā Longwui yangkhavāli, ithumwui vang makannā sālala, ina chot sālala, yarui katamnaobing, naoshinaobing, Shokrāda khalei khanuithotbing, Pettigrew li tamda khalei naoshinaobing, kannada lei kachi ningmang phaninglaga, aicho, zatsa, hotnasa. Aruila zatda lei. Mirinli matongsālala, iwui vang makannasāla. Yaruiwui vang, community wui vang phaninglaga sāphalungki kaji ot khalei haida. Sāphalungki kaji haida. Kala ithumli semkahai chi chiwui vang haida kaji hi iva phaninga, kala mayai. Ithumwui aja General Conference li ishi Teinemna sāmikahai, sāmida khalei, achon haophok thangwui eina, haophok thangwui ngashun ngayāwui program hili mi machungda marālala, yangda khalei mi thing tharāda mati phangā kahaira. Angayāwui, ayā ngathorwui ngashunwui ngayāwui program ngarumlaga mi thing tharāda khani kathum kahaira. Apam katongawui eina yangda lei. Da hi kannada lei. Yaruiwui vang kannada lei. Tangkhulnaowui vang kannada lei. Mi thingthingna yangda lei. Da ishi Teinem ringphāran. Ishi mayar ngalā longva ringphāi. Da hithāda kupsangsa. Achina khanaowana, nathumna katom miluishitlu, rāmiluishitlu, resource person khipākha mashoilākla, ayarwui eina ungrokda lei, achonthang Bangalore wui eina ung aya zathaira, rāda, ayala Chennai wui eina ungtaira, ithumna theingayi phung kaji khararnao, kala khamataiya, ithumna chihān kapaiya misera, chieina ajala langpongda, kala ajawui ngayāwui program vāshungda, ithum mapung kaphā eina sākhavai, sāshapkhavai, ithum katongkhana cooperation miluishitlu kaji hi Tangkhul mayar ngalā longwui sakmeithui kaja seihāna, ningshinaira. Ngathor hiwui program mazattaranglaga presentation atam khuiluishitsa. Khare sāda Teinem Youth Club, Teinem Youth Club nala ishiwui khayāshi khangayi speaker li leishiya kachi phongkashok sāda, kala ringkaphā phongkashok sāda pānglan hi ngaranmingaida leiya, chieina khayāshi khangayi speaker na mangāshong kharāmiranu. Mathangli Teinem Shanao Long, Teinem Shanao Long nala pānglan sāmingaida leiya ishiwui ojāli. Ningshihaira ojāli. Atam kachida ringphāchinglu, mathāhailākla seihā sāchinglu, kashokshok ot saikorawui vang ningshilu, Khrista Jishuli khangarumawui vang nathumli hi Varena sāngasakngailāka. Khristawui mingli leikashiya Vareshibing, Varivarāli pokhuirada, kala ali ningkashi mirada, kala awui tui nganārada rāzangkahaiya saikorali ringkaphā khamathān greetings miluishitdalei. Kala hili khanang kazāhaokida, kala petkawui eina mangathā kharar, kala ishiwui shebabing lungsanglāk eina sheba sāda ngathor kazip hili marāzangrarsai chilala nathumli Varivarāna awui leikashi lukhamashan chi ngaraichāda tāshungmiranu da rimeikapta hāngngaiya. Ara ithumna ngathorwui program hi hithāda zattāsa. Tangkhul Mayar Ngalā Long General Conference 2023, third day conference, 12 February, Sunday morning service. Opening hymn li ithumna 419, Khokhrumlali 419 hi choir na thānda sāmira, laga hiwui invocation prayer hi Miss Sosomi Vashi, Teinem Shanao Long Secretary. Mathangli church na atam khuimira, kala church na atam khuikahaiwui thili ithumna offering leira, kala offering hi Teinem Youth Club host ramwui vangna, chieina nathumna generous sālāk eina mingai reoreo eina khuishokmilu dala ngahotngaidalei. Kala offering wui hymn hi 131 hi ithumna sāngarumra, kala offering hi khuida ithumna offering prayer hi khayāshi khangayi Reverend Raingam W Shimray Pastor, Teinem Pastor na seihā rāsāmira. Mathangli ithumna special number kathum nganāluishitra, khare sāda Leishipem Valui, kakhaneli Yarshim Ungzek, kakathumali Mirinwon Phungshok, ashi kathumwui eina ithumna Varewui laa, lei khamathā laa hi ithumna nganāngarumra, kala chiwui thili Bible reader hi Miss Pemkhami Valuina rāpāmira. Chiwui thili ishiwui khayāshi khangayi achiwui speaker, Reverend Doctor Mathanmi Zimik, Senior Pastor, Tangkhul Church Delhi na ithumli Be Happy kachiwui maramli rāmatuimira. Closing hymn li kakupwui laa number na 435 hi sāngarumlaga closing prayer hi Mister Y S Reward, Chairman, CYS wui Teinem Chairman na kakupwui seihā hi sāmira. Angarān angayei hi hithāda zattāra, chieina ara ithum saikorana khokharum hi lumlāk eina, ringphālāk eina haophok khavai, 419 hi ashangvana nganingkāda kala choir na thānmiranu. pammisei. Kazingramli khalei ithum saikorawui kasā Akhava Avā Varivara, naming tharmathengmeiranu, masotla ningkashila khayāla nali michingda ithumli ngachonmilu. Ngayā tangkhamang chingri eina ngasāmkhui ngasaklaga Varivara, ringkhaluiya ngathor, zingyat khamathā kala khaksui kathar sangmida, ithumli nawui kathara shim hili horākhami vang, Varivara namingli ningkashi mileiye. Tangkhul Mayar Ngalā Longwui General Conference mayonrā mamānlaga Varivara, khanaowa zimiksho hili, kathara shim hili Varivara ithumna rāzanglaga, nawui sokhami chila pokhuikida, kala Varivara ithumwui khayon khamāng chila hāngphatkida, kala Varivara nali ningkashi masotla mikida rāzanghaira kho Varivara. Chieina ngasoda arui Varivara nawui rao, nawui naomayara ojāna Varivara ithumli kathara tui mizākhavai Varivara ngarānhaira. Ithum saikorali Varivara nawui sokhami chi tāshungmilu, kala Varivara nawui raowui tunglila Varivara nana ngachonmida, nawui kathara tui chi ithumli mathingrik eina matuishokmishapkhavai Varivara nana awui tungli Manglā Katharawui pangshap kala ngachonkhami thangmet awor chi sangmilu da seihā sāda kapona. Aja rāshungda Varivara ana nana chishin kahaiya khamsui chi singlaga mi kachungkhawui vang sokhami ngasāngasakda leiye. Arui ngathor rāzangkahai ithum saikorawui vangla sokhami ngasāngasakmilu. Kala Varivara ana matui kashok chi, Varivara ithumli nana nganākhui ngasakkhangai, shākhui ngasakkhangai chi, Varivara ngaraksakda nganākhuishapkhavai ithumli wuklung ningpam khamong shomilu dala seihā sāye. Varivara program hili sharuk khuikida, apong ngatateida sharuk khuikida khalei saikorawui tunglila nawui Manglā Kathara china shichinmida, Varivara ithum saikorawui vang sokhami ngasāngasakmilu. Marāzangrar leida khalei ot mangāna masākapaiwui vang, kala ithumwui vang ngalangzarmida khalei, phasāli hapkakhano leihaida marāzangkharar athum saikorali Varivara nawui yangsangkhami, kala nawui lumashankhami sokhami chi mayangkhaimihaialu da seihā sāda kapona. Arui service chi Varivara nana rāngarummida, chingri eina haophokta chingri eina ngazang ngasakmilu da, saikora ithumwui vang eina ngatangkhami Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Nawui ming china ot saikorali khuida khamatei ngasāchingranu. Amen. Ningshilāk haira, TNM Shanao Long Secretary li. Ara ina manganingluila atam hi mathang mathang hithāda rākhuimilu, khareli church li midalei, kala chiwui thili ithumna offering khangashai atam leira, chieina offering wui hymn hi 131 hi khayāshi khangiya ishiwui choir director li chihāmdalei, ana thanmiranu. Mathangli ishiwui pastor na offering prayer hi rāsāmihaora. Chiwui thili special number bingna maron maron rākhuimihaoranu, khareli Leishipem Balui, kakhaneli Yarshim Ungzek, kakathumali Mirinwon Phungshok, kala chiwui thili scripture reader hi Miss Pemkhami Baluina rāpāmihaora, laga chiwui thili ishiwui khayāshi khangiya speaker na awui atam chi khuimihaora. Hapta akhawui account mahāngranglaga yaruili hithāda kachat sādalei. Late V.L. Varesuiwui condolence offering ngachin service li khuimira. February 18 to 20, 2023 li Huikap Baptist Church li Pastor na thānda fellowship vāngarum haora. Chieina chili vākida khaleibing arui service wui thili ngaraimisālu kaji hi hāngmiluishitki. Huikap Baptist Church li fellowship vāngarumkida khaleibing china service wui thili ngaraimisālu kaji hi chishatmidalei. Kakathumali, Monday thang hi TNM Baptist Church wui budget session fix sāhai kasāna, kha kachikathā program collide sāhaida Tuesday thang pung 10 li postpone sāhaira kaji hi yaruili chitheimidalei. Khamati sāda church wui eina transfer khuikahai Mapao Chingtun Baptist Church li vāzangkahai azingwui mibing hi hithāda chitheimida lei, V.S. Samatha, V.S. Salomi, V.S. Thotmila, V.S. Frikif, V.S. Tina, V.S. Samphangsing, V.S. Khanmungla. Ningkashimida Sarvawui seihāli, Sarvawui seihā kapo marambing ina hithāda pāshokmida lei. Preinao akhana kazāt kharai samkaphangwui, R. Kharingkhon shimkhur eina W.S. Sochipam shimkhurna naomayara kala naongalāva samkaphangwui, V.S. Ngaranshungna 7 years complete kasāwui, arui ithumna hapta akhali samphangda khalei account yangngarumsa, tithes wui eina 99,947, thanks wui eina 4,600, mission wui eina 21,300, auction wui eina 1,930, gari 2023 wui 14,000, katonga kazirumlaga 1,41,777, chigatmida khaleiya shimkhur kala miphu saikorali ringkaphā ningkashi phongshokda lei. seihā sāsa. Kathara reikhamataiya Proho Varivara, arui ngathor nali khokharum zimiksho hili, nawui khorumshimli nali shitkasangabing Proholi khorumkhavai rākazipda, kachichāwui khalalei, Varivara nana mi kachivali somikahai lan khuilaga Proho Varivara nali rāchigatda khalei, kachigat saikora hi Proho nana khuisangkapaiya, nana mida khalei chi Proho nali khamina da, Varivara nana sāmivāmi kahai saikora chi ningkashi shānkhuida, kala Proholi tithe mirana da, Proho nawui shiyan chikan, nawui tamkachithei mayon kachakta, Varivara nawui shimli rāchigatda khalei saikora hi rameivana Proho Varivara nawui lankhongli pheisā khani rāsangda, kachigat saikorawui ngachaili awuina chungmeithui kaji thāda, Proho nana khuisangkapaiya kachigat ngasāngasakmilu. Nali chigatngairareo eina, kasā Akhava nali theida mida khalei mibing saikoralila Varivara nana somilaga, Proho Varivara, lan hi nawui vang, nali otram khangathali manglā huikhuikhavai shichinda, Prohowui wungram reisangkhavai ngasāralu. Proho Varivara, arui otyur einala, ngathor hili ayarli Proho Varivara nawui mingli shimkhurbingna chigatmida lei. Ithumna Proho Varivara kateowa lan hi aja youth wui vang da Proho Varivara ngathor hi kachichāwui khao eina khuishokta, lan kateowa hi Proho nawui mingli mida lei, chigatda lei. Lan hila Proho Varivara nana tharmathengmida hi shichinlaga, youth wui vang, athumwui otram khangathali, athumwui ministry li Proho Varivara nana ot tarākha ngatangkhuikhavai somilu. Kasā Akhava Proho Varivara, preinao akhana kazāt kharai samkaphangwui vang nali ningkashi mida lei. Varivarali seihā sāda Prohona kazāt raimihaira da Proho nali hanrāda ningkashi rāmida khalei, awui tungli awui shitkasang athishurda Proho nana somida, phasā khamathā somilu da chiwui vang seihā sāli. R Kharingkhon kala W S Sojipam, ani khaniwui shimkhurli naomayara naongalāva samkaphang chiwui vang shimkhurna Proholi ningkashi mida lei. Shimkhur khaniwui ningkashi khami Proho nana khuimida, Varivara nana shimkhurli nao samphang ngasakta, mi ngarumkasang chiwui vang eina nao hi samphanglaga shimkhurwui vang ringkaphā sokhami mataimeikhar da samkaphang ngasāralu. Nao khaniwui rarkasang, thangthangli rarsangda khalei Proho nana somilu, nana ngachonmilu. Shimkhurlila Proho nawui sokhami tāsungmilu. V S Ngaransungna zingkum shini Prohona thānrāmi kahai chiwui vang ningkashi mida khalei shimkhurlila Varivara nana somida, Proho Varivara nao hili aja nana zingkum shini paikhangasak eina mangāsong okthuivākida khalei nao hiwui mirinli Varivara nana mataimeikhar da mayonmiluishitkhavai nawui mingli seihā sāda lei. Proho Varivara, kakhanang kakazābingwui vangla seihā sāli. Ram hili khanang kazāda, phasāli kazāda, manglāli khanangda leida khalei athum saikorawui vangla ashangvana kui masanchangda, Proho Varivara athumwui kazāt raimikhavai, khangaveng samphangkhavai, kachikathā mi saikorali, hospital li kapam ngahāzatda khaleibingla pai, shimli kachichāwui khalei ayarli Proho ngahākazatla pai, Varivara nana lumashanmilu, nana sāchumida athumwui kazātla ngathor hili kharai khavān samphangkhavai Proho kha lumashanmilu da seihā sāda lei. Proho Varivara, okathui nawui kahui samphangkhavai apam achikun achikai Proho Varivara pao hāshokda khalei missionaries bing, yaokahomabing, Christian workers bing, athum saikorali Varivara nana somida, nawui paokaphā hi samphangda, Proho Varivara, shimānda khalei manglā saikora china Proho Jishu Khristali wui huikhami hi samphangser khavai, Proho Varivara ot pao hāshokda khalei, kala nawui rao saikoralila Proho Varivara nana somilu da chiwui vangla shāsāda lei. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, aja Proho church wui member shini hina, shimkhur hina, Proho Varivara hiwui member sāsai, kha athumwui mirinli phākhamei leiya da, apam ngateida, church ngateida member vang sāthuikhavai, Proho Varivara ithumna membership transfer mihaira. Athumna Proho hina thuihaida, mapao zingtunli Proho Varivara chiwui member sāda, okthuida, vāpanda, athumwui kharing kharakli, mirinli Varivara nana somiluishitta, athumna chili chiwui members vāsālaga, Proho Varivara kha chiwui vangla, church wui vangla sokhami sāranu, athumwui mirinlila Varivara nana somiranu. Varivara nali ningshiya, ithumli hikathā khamathā atam, nali kachigat atam samphangngasakta, ithum saikorawui khokharum Proho nali chigatda lei. Mi saikorali Varivara nana matuimida, kachangkhat Proho Varivara kachichāwui ning khangatei masot khami hi Proho nana khuisangkapai sāda, ithum saikora nali ningtong tingda Proho arui ngathor kachigat saikora nana khuimilu. Saikora hi Proho Jishu Khristawui mingli sāsāda kapona. Amen. Rāzangkahai nathum saikorali arui ngathorwui ringkaphā salām khami eina ngasoda, arui ina laa sāki kaji hi ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāsa. Atamna khangarai mavaimana, kongrakha long thāda longthui haowa. Thuikahai atam malarungmana, atamna khangasam mavaimana. Atamli shivamda ot sāserlu. Atamli ngavapmeida okthuilu. Ayāla achonthangla thuihaira. Achila akhamala thuihaora. Mikumona wui mirinwui atam leichina khangapan chikathāna. Awon thāda thangkapatā haora, khawo thāda thangkha ngahui haora. atamli shivāmda ot sāserlu. Atamli ngavapmeida okthuilu. Ayāla achon thangla thuihaira. Achila akhamala thuihaora. Achi akhama kaho leichingra. Achikum zingkumala rāchingra. Mikumona wui mirinwui atam akhashi tapivā haikhakup haira. Atamli shivāmda ot sāserlu. Atamli ngavapmeida okthuilu. Ayāla achon thangla thuihaira. Achila akhamala thuihaora. Amen. Check. Teinem, nashi rammi kachangkhat ringphāye, sheba lam thānaye, milila ngahāntheinaye, ayiwui ram hi kachangkhat ringphāye, arui, ishāmei niknina aniwui laa sāmige. Thumhao samarar, huikhami pao hi, iva kashung pam, kachivali hāngram, ili huikhami hi. I morei rao pamli shimānchao haisai. Kachishu leikashi na rāphākhuimi, Aravare mang yangmihaoda, huikhamiwui shākhi sāda ringra. Thumhao samarar, huikhami pao hi, iva kashung pam, kachivali khami hi. Mahāngkharar morei lungli mazatsai, phākhuida imirin sāmathākhuimi, sāmathākhuida awui nao sāngasak, imirin Jishuvang chigat haira. Thumhao samarar huikhami pao hi, iva kashungva kachivali hāngra, ili huikhami hi. Taikahai khangazan narao mirin hi, shichinmida kashi ratmida imirin, ivāda hānga matuimilu ili, manglā sāri ili shaksāmilu. Thumhao samarar huikhami pao hi, iva kashungva kachivali hāngra, ili huikhami hi, ili huikhami hi. Ningshina. Ina arui laa sāki title na Khangachei Atam Rākachingaira jina. Khangachei rākachang haira, mirin atam marānmi kahaibing, ungshung phok mamang, rākachang haira, Varewui zimiksho khanaowa atam, rākachang haira, Varewui zimiksho khanaowa atam, kharing lairikli kapihairala nawui ming, mirin peida vāpam khavai, sinā keinung kazingram nawui shim. Khangachei rākachin atam, okthui khongnai ramnao, shimkhur yur chat, yuishat yangshat hui, khonmang yangvā yanglu, ashiwui ur okathui. Yuishat yangshat hui, khonmang yangvā yanglu, ashiwui ur okathui. Kharing lairikli kapihairala nawui ming, mirin peida vāpam khavai, sinā keinung kazingram nawui shim. Mi khayili ngachang haora, mirin atam maphongshok atam, chikathāran do, shitkasangbingli rākhui haora, Jishuna kazingrao ngasoda, shitkasangbingli rākhui haora, Jishuna kazingrao ngasoda. Kharing lairikli kapihairala nawui ming, mirin peida vāpam khavai, sinā keinung kazingram nawui shim. Thank you. Chānkaphā nganā ngarumkhavai Varewui tui pāngarumsa. Hashokmi kapi kasang 11, tuichā 9 eina 10. Hashokmi kapi kasang 11, tuichā 9 eina 10. Mathānlu, O yaronnao, na yaron shaplakha, yaron shaplakha ning ngasita eina, nawui ningwui kala nawui mikwui apongli zatlu. Kha ot saikora hiwui vang Varena nali bichar pamli khuirāra kachi theilu. Malungvāt khangasak na wuklungwui eina khuishok haolu, kala na phasāwui eina kachot horhaolu, kaja yaron shap atam kala mirin haokaphok hila aremana. Hi Varewui tuina. Khristawui mingli leishi khamataiya Tangkhul Mayar Ngalā Longwui President Mister Somatai, kala ali ot sāngarumda khaleiya tungkathāna katongali rimeikapta iwui ningkashi hi phongshokngai kajina. Aja hikathā meeting hili athang President na hāngkahaiya kharin chiwui alung chili kha ungmilu da kaho kaji hi ringphālāk kajina. I hili Jubilee akhawui vang unglaga aya chi kuplaga ngalāngda hili kāthākahaina. Haosom mataina ishiwui Mayar Ngalā Long kaji hi khangachāwui lumshilao kasā thāda sports kathā zanglaga masāla serious sālāk eina chukmajungai. Laga ithum mayar ngalānao, yaron ngalābing hi ara ithum vision shimānkahai thāhaira. Thāda mu kazat thāda Tangkhulwui population hi matailaga akhamawui future, mayarngalābingwui mirin hi yangakha, tangmanglāk hi, kathānlāk sāda awui ningli burden lei kajina. Aja meeting hi, mi thingkhava rālapai da phaning kasāwui eina, mi shākha shākhani mangai kaji ina phaninglaga, lumashanna jina tao somtaili. Mapimda leira. Mina khi phaningda leira, ana leadership akhali leilaga, hithāda ngahotlaga, respond makasā kaji hi, hina kachungkha matui kajila. Awui khayonna, executive khayonna kaji maningmana, factor khangatei kachungkha leisālapai. Kha kathānna kasāda, hiwui kharit, hiwui maikashi kajiya, aja atamliya, ithumna phaptāmiki kajina. Athumna seihā sāngachonlaga, athumwui best sākahai chiwui vang, appreciate sākhami kajipa hi matailāka. Ana athang leishilāk eina introduce sāmilaga, iwui maramli, Tangkhul Church wui maramli hāngmamānakha ina chili pamlaga iwui ningli seihā kasāpa chiya, ya Varivara, ili hithā shapkhavai pangshap milu, hithā ngasakmilu. Iwui mirin ina ringda khalei kaji hi, khangatei apongwui vang maringngaimana. Kha ana hāngda khalei kaji chi, ningwui seihā kasālāka, kakahaolāka. Hili aja officers khangatei kachungkha rāda khaleibing hi apong ngatei ngateida ina rākatomlaga, athumwui sākashap, katom kashap ngateisera. Athumwui pangshap chiwui lungli, khalei chiwui lungli sinā lupā einala, apong ngatei ngateida rāngachonmida leira, ithumna hili kharā kaji hiya. Chi shongwui einava, phasāwui shong eina kachungkha, kachungkha mangachonrarmana. Kha khamataiya, chong khamataiya Varivarana ithumli somikahai, chiwui apong chili sharuk khuingarumkhavai vang ili kharālāka. Varivarali ningshilāka, hili rāra kaji eina, host sāmida khalei Teinem kha hiya, iwui vang kathara kha maningmana, rākharela maningmana, i crusade la, camp la, association wui meeting lila, rālui, rālui jikahai ramna. Hiwui ram hili, Teinem jiakha ina phaningkhaung chi, ithumna kharā hi matailāk eina khokharum vang, atam mangli rāhaokada. Kong masāoranglakha church li kapui ramna da phaningsai iwui ningli. Chithāda theirāshung kajina. Meeting kakā mareklāk kahai church thāda thei. Kha aja i rāzanglaga hi zang kazang atamli pung 7:30 tāki jihaira, matānāranga. Hina kaphaning chi arui hili rāpamkahai hiyākha mapamrangsang tangkhai sukha rāpamhairasai. Hina hiyo kateokha khangachei rāhaira da. Khangatei khare khare kharā atamliya, thāda kachichāwui kongli mangaraila, meeting kākhangai china thaklāk eina puiserhailaga, ithum rākazang atamliya pamserhaisāching. Kha ajala, Tangkhul Mayarngalā Longwui meeting hiwui delegates bing hi machungsai chilala, khare akha sāhaoda church li thāda shooting eina pamda khalei ringphālāka. Mi kachungkha marāmana kaji shāhairasai. Kha thālala ningli chiyākha suitālāk kahai malei, khikha mathāmana. Teinemli Varivarana somilaga mi kachungkha mayāsangda lei, Varivarali khokharum kachungkha leida lei hili ungkhorumki kajiwui ringkaphā lei. Teinemwui Baptist Church hi Delhi li leida khaleiya Tangkhul Church Delhi li katom khami, seihā sākhami, kala hili leida khalei ramwui naongarābingna church chi semkakāli kazanga khamataiya church akhana da hāngngai. Ishiwui church wui board li Ojā Mayaso, aruila church member sāda khaleina. Chieina Ojā Masotmi hi church wui general secretary sāda khaleina. Awarshem hi ishiwui church wui home missionary sāda khaleina. Tangtangli Taoyur Shemlong care group wui leader sālaga, chieina ishiwui department wui women wui head hila naram Teinem naona sālaga yureipam. Church hina Tangkhul Church Delhi hiwui shongza hili thāda katom mida khalei hi ningshilāka kaji hi ina pastor akha sāda arui Mayarngalā Longwui meeting sāsālala hili pulpit chi kāmida khaleiya pastor khani iwui ningkashi masot khami eina ngasolaga nathumlila hi hāngngai kajina. Ningshilāka kaji hāngngaiya. Ram hina mathālāk eina organize sāmilaga, ning kakharik kachungkha khaleiwui lungli, da masotmina hichong ngasununglaga aja meeting li ungra kaji eina. Hili youth wui kathānbingna pivai pamvai lam thālei na ngaranmi papamda lei, mayarngalā longnala, even transportation la somtaina, makhanang long ngaranmira ji. Kha chithāda ngaranmiserda khaleiwui lungli, ning khariklāk eina, Tao Themyona, awui gari khuishoklaga, a suti khuilaga, aya leili phungkāmi, kaphunglana phungtāmira ji. Laga shimchunla ashiwui shimli sāngasaklaga, avula, avāla, azarla, zangserlaga, ram katongwui mathun eina, mathāmeikap chi hospitality chili enjoy sāngasaka. Thang ngayā khamang sāi chilala, shimli khaung thāda, ringphālāk eina ungpam kakhui, hi Teinemnaowui, khamathā shebawui azakna. Ningshilāk haira kajipa chi ina hāngngai. Be happy, ringphālu kaji hina, ajawui theme sāsa da. Nashiwui president na hāshokmiwui eina khuishoklu ja. Nashiwui church wui programs li ila zangching ho. Aja church hiwui eina hāshokda khalei pao hi mayarnao ngalābing vangla relevant sālāka. Chieina sāpaiakha mayarngalābingli rinlaga hiwui theme li matuimilu kaji tharan ina lachuk machui. Seihā sālaga unglāk kajina. Atam hi thakna machithura. Arui ina yangzangakha khipākha mangathiranga. Da ina arui karan khamatuini ja, zāni khala matheimana. Sāmeikha matuihaosa. Kasāng machiluila, shokpa zāserkida hi shoklaga jang. Ina kashap eina tangda, sālāk eina, pung akha sukmang matuilu kho iya. Chi sālāk haina. Khatala khokharum atamli ning chi mangyarkhaila, ithum kupsangpai khavaiwui vang. 1988 li, Shepshinao akhana laa akha kapa. Awui aming chi Bobby McFerrin, Kate McFerrin da hoi. Awui laa hi mibingna ningchāngnahao, maholāk haowa. Laa khanganā kachiwuina, awui vang chi sāngailāk eina nganālaga, 1989 li hiwui laa hi vang Grammy Award mi kajila. Laa kakapaili 2003 li, ali honorary doctorate hi Berklee College of Music, America li leida khalei Berklee College wui, music wui college na, thāda awui laa kasā ningkasang chili, mathāleng music rātamlaga degree samphangpa maningla, kha honor kasāwui doctorate chila mi chiti. Awui laa hiwui title hi khikhala jiakha, "Don't worry, be happy." Makhananglu, thāda ringphāmalu ji. Laga awui laa chili, na pheisā masinglala, leikashinao maleilala, bed mangavālala, nawui shim pharā hi shānkhavai maleilala, thāda ringphālu jide. Shim pharā mikhavai pheisā makhalei, leikashinao makhangavā yaronnao, pikhavai bed makhalei mayarnao, pheisā makasinga mi akhali ringphālu kaji hi ringphāngailākser kajila. Ringkaphā ningkachānga mibing hina hiwui laa hi nganālaga, ringphā kakhaning maningla, ringkaphā chili masamphangranlala, ringphāda leida phaning kharek maningla, awui laa hiwui, awui kaphaning ningrin hili popular sālāk kahai pop wui culture, khamatai stages bing hili hi khi hānglei jiakha, "Fake it till you make it." Nana masamphangranglakha eina thāda sāreklu ji. Mashānglala shāngreklu. Shāngthuihaora ji. Mamanungngairala manureklu. Manungngaithuihaora. Mathemlala themreklu. Themthuihaora kaji tākamei. Ringkaphā kaji hi, nawui ningli khamathān chi maleiakha, athum psychologist bingna, nawui pen chi, pencil chi makeilaga nawui ahāli thāda makeili ji. Hithākha nawui amorchai hi hilaga, ngakalaga yangrākha khamanu thai jida. Laga thāda hi pamshonhairakha, manungngai thuihaowa chi kachang kama kachang khala mathei. Kha khamathān kaji hi, ringkaphā kaji hi, akachang kachangkhat kathukli mathānkhavai maram maleila. Arikhali thāda akariklaga manu khangasak thāda. Ningli kachangkhatwui ningkahak chi maleila, mangthung hailaga thāda ning hakkakhui thāda. Ringkaphā kaji hi, ithumwui mirinli, ningchāngna kajila. New York wui harbour li, hili island akha lei, ngayina kuinam kahai island nao akha. Liberty wui island hoi, ningkhānwui island hoi. Hili copper eina sākakhui, kachuiya amu akha, ningkhānwui amu akha, shanao akhawui azak eina, ningkhānwui torch chi, meilā chi singlaga, khaling kahaida lei di. Hi feet 150da apā akha, inch 1 chui. Awui base azingli rungda khaleiya, chek eina sākakha, kaka ara base eina haophoka feet 3, apā 5, inch 1 chui kajina. Hiwui kachuiya azak hi, ningkhānwui azakna chi. Hi American naobingli France wui mibingna gift sāda mi kajina. American naobing hina British naobingwui eina ningkhān samphanglaga zingkum 100 kakāwui phanit khamayon atam chili, France eina American naobingwui relationship, ashina ningkhān khavai rai khangarar atamli France naobingna katom misai. Chiwui khamashit leikashiwui azak sāda American naobingli hi 1876 li present sā kajina. Chieina athumna zingkum 10wui thili, 1886 li, hiwui statue pa hi dedicate sāhailaga chiwui atamwui eina thuilaga ara zingkum 136 shukakāhaira hi. Okathui katongawui vang ningkhānwui azak sāda nganingmilaga hi maholāk eina lei kajila. Hili Franklin L. Kersey kaho mi akhana hānga chipava, hili hiwui ningkhānwui statue khalingkāda khalei ram hiwui haokaphokli ningkhān ngaleiwui vangda, athumna, athumwui independence wui vangda declaration draft kasā chi, ashiwui kuingatok mathālāk kahaibingna draft sā kaji. Ashi team chili mi phangāna matailāk eina, Benjamin Franklin la, Thomas Jefferson la, Robert R. Livingston la, Robert Sherman la, John Adams la. Congress na naoda khamiya chi khuirāsai chila, mathālāk kahai kuingatokbing hili, Varivarali kathei mibing, phap katā mi leihaokada, ithumna atam kasāngkha hithāda British naobingwui azingli athumna munglaga, raopamli kapam thāda athumwui colonial wui rule chili kapamwui ningkhān samkaphang tharan, khiwui vang ningkhān ningchāng jido, ithumna khiwui vang ningkhān poran do, kajiwui kharin chi semkhami akhava chili base sālaga athumwui phap katā chi leihaoda. Chieina athumna draft kasā chi, kakapi chi kathāda kapikhala jiakha, "We hold this truth to be self-evident," jida. Ithumna kapitaki da khalei khamashung hi, ithumna explain masāluilala, tui khalatta hina evidence na, shākhi na jihaoda. Chi khikhala jiakha, that all men are created equal. Mikumo katongali semkhami akhava china ngaraichāda teokhamei hakkhamei maleila semmi. That they are endowed by the Creator with certain inalienable rights. Athumli semkhami akhava china mi kachivali awui mashun sāda mangapak kapai mashun sangkhami chi khikhala jiakha, chiwui mashun chiya matailāk eina kharingwui mashun kaji Varivarana mi chi. Right to life. Kakhaneli, mashun chi ningkhānwui, right to liberty kajiwui ningkhān chi mi chi. Athumwui phaptāli. Kha hiwui kharingwui ningkhān eina mashunwui ningkhān hi khiwui vang mi kaji to jiakha, and the pursuit of happiness. Khamathān ringkaphā kaji chi kharom chatkhavaiwui vang khamina shimo. Varivarali kathei mibingnala mikumowui mirin hi chikumchu chitharan, Varivarali makathei mibingnala mikumowui mirin hi chikumchu chitharan, ringkaphā, happiness kajipa hi kahaosera, ringphāngaisera. Mikumona ringkaphā hili ningchānglaga khangashei khangachāng kachot hili manganaingaimana, mi katongana, ina tāngai. Ngalang zālāk eina tuntun sansanda aja ithumna sāzatda khalei katonga hi khikhala jiakha, ringkaphā phāzatser kajida, mirinli ringphāngaisera kajina. Chieina athang ina hānghai Franklin L. Kersey na khi hāngkhala jiakha, "This sentence from the US Declaration of Independence is arguably one of the best known sentence in the English language." English wui tuili kapitā kahai sentences bingwui matai ngachaili, mataimeikap chi kapikahai sentence hiya, aja American naobingna athumwui independence hi ningkhān hi declare kasāwui tui kapi kaji hi, hina mataimeikapa. Ngaphatta khangaphat khangayātla sāpai, kha chithālala awui phap katāliya, hiwui aman kasak hi mi katongana ningchānga jida. Chieina ina repeat kasāpa chiya, hikathā ningkhān ngaleiwui alung hili, ningkhān chi samphanglaga aja mikumoli mikahaiya senses phangā, ithumwui phasāli zangda khalei, mik eina katheila, pāng eina sākazila, malei eina khamazapla, khanā eina khanganāla, ahuili sākaziwui ringkaphāla, hiwui sense phangā eina ithumna mazap kapai ringphā katonga hi, zimik kashokwui azing hili mikumona zimikli semkhamiya atungli khalei Varivara chi mazangngasakla, ringkaphā hi phākazat chitharan, ajawui theme khuishokda khaleiya Hāshokmi Solomon awungana kahāngva, aremmawui aremma ungtāsera da hāng. Ithum mikumowui mirin hili Varivara mazangla mikumowui phaningkhui kashap kakahao ningkachāngwui eina ithumna phaning kashok chuimeikap kaji philosophy akha khikhala jiakha, achālakha Greek wui civilization atamli philosopher akhana Aristippus kaho, Socrates wui disciple sākasā akhana, Cyrenaic School of Hedonism, the Ethic of Pleasure, ringkaphāwui, phasāwui ningyāng khaungwui, khangachā, awui zatkhanā, kaphā kashiwui apongli school haophoklaga, hedonism kaji philosophy hiya khili khala kaji pleasure kajina. Thāda ringphā khangasak, phasāli ningyāng ung khangasak kajina. Hi Greek wui tuina hedon ji, pleasure kajina, simply. Chieina mikumowui thukmeikap chi ningchuk hina Varivara mazangla chukkhamaja chitharan, mirin hiwui khamataiya chuimeikap kaji goal chi khikhala jiakha, ringkaphā. Ringkaphā kajina chi. Khiwui vang eina ringphā kaji maram maleimana. Pheisin malei kajila. Thāda sāchilaga ringkaphā chili, sākachiwui ringkaphā chiwui vang mang thāda sāchi kaji. Mangsanglaga khangayam chiwui vang, thāda chiwui samkaphang ringkaphā mang chili haophokla thāda li chili tang kaji. Laga mangasonvāpai kaji. Kachithālala, mirinwui chuimeikap kaji hi khikhala jiakha china chi. Mirinwui nemmeikap kaji, maphāmeikap kaji khikhala jiakha khangasheina chi. Chieina kakhangwui, pangda makhunda ot kasāwui, kachot katonga hi khalāng saklaga, ngaphonglaga, yanglalaga, thāda arui arui ningli tuk tukda rākachiwui kakahao chi chirchat khangasak kaji. Mirinwui chuimeikap kaji ringkaphā thāda kaphaning kaji lei kaji. Athang ina haokaphokli kahāng, laa kakappa china, "Don't worry, makhananglu, Be happy, ringphālu kajipa hina mirin hili sustain sāpaiki sāda, okthuivāpaiki sāda hāngkakaning kaji hi mamashunglāk kajila. Atam akhali, aruila okthuida lei, laa kasānao akha. Shanaopa hili Courtney Love hoi. Awui akharali Kurt Cobain hoi. Guitarist na akharla. Laala sā kajina. Apreivala laala compose sā kajina. Maholāk kajina, khanini hi. Kha hiwui khamahowui alung hili okthuirā mamānlaga, athang ina kahāng pop wui culture li thāda mirin hiya fake sālaga ringlu. Nana sāreklaga ringlaga sākharek mirin chi maungshungranglakha eina ringlu kaji sākapai thāda ringyanglaga, shanaopa hina kahāng phākha mamashungmana chi. Mirin hili nana sāda khalei ot, maringphāla ringphā khaningda khalei ot chi sāmamānakha emptiness khamasai china surāshum mamāna chi. Laga arama nawui stage li, moment li, nana ngok ngoklaga, chotlaga, na burnout sākahai chitharan, nawui ningli ning kakhanang, emptiness, loneliness na ta surāluihaowa chi. Lumlao pup eina ground hili shikachāngla lam mei chi shatnunglaga, kachon ngavailaga, stage mansaklāk eina semkahai chili hao hao eina manulaga, chili lungchan laa chi rāsālaga, ngayā chili hunna khui lungli okathui katonga malaihailaga, manuda khaleiwui mirin ringphānāki sāi. Nganāda khalei laa china kasārnao, khararnaoli eina tangda, achālakwui mirin chili phaningunglaga, a hi kayākha khararhaira, sārhaira, a khipālāk kaji malaiserhailaga, nawui emotion wui alung chili zangsilaga, laa chili ngasunlaga zatkapai tharan, ngathor thuilaga, thuikhayang tharan, ngayāwui hotlābing chi, chai khayang yangkahaibing chi thuithei, mila khipākha makaziplui atamli, ngasak yangkahaiwui ning eina ngasolaga, na kajiwui khangachā petli ungpi thuikahai, na kajiwui khangachā shimkhur chili ungzanglui, nawui mirin leida khalei sāri eina, nawui luiwuk chi ungchuk ngachului, nawui mangāli yangvālaga, kathāda okthuivārakhala kajiwui chukkhamaja lungli ning kharit ungphungluishit kaji hi maphungngaimada, chi malaihai khavai vang, ringphākhuilu da mangthuiluihao, flash ngareothuiluihao, ngalānaoli ngahomluihao, yaronnaoli ngahomluihao, lumlao kaji program semkhuilui, laga li rāmang rāzālaga, rākazipakha ringphāki kasāda, Courtney Love na hāngda, mamashunglākmana. Mirin hili thāda makhalei a china khalei sāreklaga yarui ngāli kazat. Aya nana sākahai, vāngarok kahai, angavam kahai, amang kahaiwui khangashei chi alungli phunglaga, yarui mangāli manurim eina ringphālāk haida zat kakhaning thāda mavāpaimana. Awui agahara Kurt Cobain hi akhalatta naomeina kaplaga thihao. Hiyākha khamaho mi akhana mirinwui ringkaphā hi Varivarā mazangla kali zangkhala jiakha drugs eina ana phai. Varivarāna mikahai talent laa sākathei, guitar khongkathei chieina phai. Ana naomeina makapthatranglaga ana khi hāngkhala jiakha, okathuili mikumowui mangāli ina hakmeikapta khayon sākahai, the greatest crime chi khikhala jiakha, ina hithāda yarui mangāli stage li kālaga 100% ringphā khaninglaga kāngawokda khalei kaji, mili i ringphālāka da shitsang ngasakda khalei kaji, haklāk kahai moreina jiko ana. Chiwui sākakhaningwui morei chili, mirin chili maringluingaimada, Anao zingkum khani naongalāva kakashung tharan, inaongalāvawui mirinwui vangva, i makachangla okathuina phāmeida, Kurt Cobain na akhalatta naomeina kaplaga thi. Apreiva Courtney Love li, Courtney Love, inaowui mirinli yanglaga, awui vang eina na okthuivālu. Inaongalāva kateonaopa huina, mi akhana rāngahānakha mathān tup eina vamki kaji kakā, mi akhana amaili rāmayu kathāda anala mayu mayu kaji yanglaga, iwui ningli tharingnai ngachinai. Ina yaronda akha sāda ringrālaga, ala ngalānao akhali ngavam yang, akhali mayi yang, akhali ngavam yang, akhali mayi yang. Ringkaphāla malei, kapenla malei. Awui naongalāva hina a thāda horchakta shoklaga, mayarnao kathei katheili ngavam zatki kaji, mayi zatki kaji, matheingaimana chiko ana hāngda. Mayangngaimana chi. Khanuithot kachungkhana shitsanga. Khanuithot kachungkhana kahaowa. Ringkaphā hi hili leilākda lei. Athang ina mention sākahai, okathuili aja atam kasāng okathuina pangshap leimeikap kaji ngalei thāda yangrāda khalei America wui ningkhān, New York wui port hili matailāk eina statue khaling kākahaibing chili, immigrants bing ayarwui eina jahaz eina kharābing rākachivali, ashina ningkhānwui ngaleili welcome kasāwui azak eina haikakāna jida. Ningkhān ramli rālu, opportunity supuikahai ram hili rālu, welcome kasā thāda. Mirin hili nawui ningkhān eina maokthuipaila raopamli kapam chi maringphāmana. Kha nawui ningkhān hi shichinlaga Varivarā mazangla, mirin hili ringphāra jihairakha, ringkaphā chi pursue kasā chi American naobingwui vangla khamataiyana. Kha aja ashiwui ram hili matailāk eina khanuithotbingli mathang mathang drugs hina sāzing ngasak khalei hi, kathinao kachungkha zatda leida. Athumna dead man walking hāngpailāk kajila. Kensington wui drugs wui problem, Philadelphia li aja mi katongana YouTube eina yangpaida leida. Yangra nathumla. Sāda Philadelphia wui, Kensington wui street chili yanglu. Harmao kachu thāda, ringphā phākazat kachungkha, kashan kachon mathāda mapeila, awui phasā hili Varivarana semmi kahai chili langmeida, yekkapai yeksanglaga, tharā kapai tharā phutlaga, ari shailaga, Varivarana akho chuilāk eina, ngalam thālāk eina, yaron thālāk eina semkhamibing hi ning mazangla, ashiwui Philadelphia li leida khaleiya Ricardo Carrion kaho, 42 years, drugs khayornao, leikhalonnao akhali tukkhuilaga, zingkum maku phātopli zangkhavai sentence sālei. Ningkhān kahai ram hili khanuithotbingna Varivara mazangla, ningkhānwui mirin chi, phasāwui ringkaphā eina phākazatwui lungli, drugs khayornaobingna drugs shikromlaga, aromwui atung chili chikhurda kapisanga. Chikhurda kapi kasang powder hi khuilaga, nganamki kaji, kapki kaji, kaching khangachee malei kaji. Ava avāna, police na, society na control masāla, iwui mirin chi iwuina, iwui ningkachāng chi ina sāki kajina, ina sākhangai kasā chili ringkaphā lei kaji tākhameina nganur zatlaga, ngakaishilaga, aja chuimeikap chi, hakmeikap chi ramwui mirin chi yangkhavā chitharan, akhama chikhur zanghaoki kaji, zingkum makuli, zingkum thumrāli shuishu kahaiya, ngatarda manganingkharara khanuithotna puitingda leida. Aja ishi Tangkhulnaobing, lairik kathem kachungmei kahai thai, ot kasāla kachungmeida kashok thai. Kha ithumwui mirin hilila, Varivara makazanga ringkaphā, Varivara makazanga pheisā, Varivara makazanga kashāng, Varivarā makazang ngasotnao, hikathāli phākazatwui lungli, ithum kayākha shimānda leido. George Washington, America wui khare president pa china khi hāngkhala jiakha, America wui future hi kali leikhala jiakha, ajawui khanuithotbing hili Varivarāwui ningphanin eina training khami chili lei jida. Ningkhānli shitkasanga, ringkaphā chili shitkasanga. Varivarāna ithumli ringphāngasakngailāka. Chiwui vang eina Bible li Paulna Philippians lila, First Thessalonians lila, athang Bible pāmivana, arui, conductor na pāshokhai thāda leader pana, thang kachida atam kachida ringphālu jida. Samkhamang atammangli ringphālu majimana. Sākashai atammangli ringphālu majimana. Phasā kaphā atamlimang ringphālu majimana, Varivarāna design kasā ya. Atam kachida ringphālu jiva Bible na kahāngpao. Ithum kachungkhana hithāda atam kachida ringphākapai ya source li ithum mamahāngmana. Kha arui pung akhawui vang, pung khaniwui vang, ngayā akhawui vang, lumlao akhali samkaphangwui ringkaphā chi phāzatlaga, thenghai, thenghai jihaoda, thāda makhon khuikapai rakhong chili ngarungkhavaiwui vang apong phākhuilaga haikasang thāda, ringkaphā makhalei mirin kaji ithum kachungkhawui sharuk sāda leida chang. Solomon awunga hi, awui kapharālila chang, ngateihāng eina Varivarāna aming phoksangmilākda. Avava eina avāva, ani khanina ali pharākatā chitharan, awui aming hi Varivarāna phoksangmi, Jedidiah da phoksangmi. Varivarāna leikashiyapa, Varivarāna khalumapa, awui mirinwui chingran kathar kashok atam chili tharchari mathingrik eina khi ningsāngkhala polu jiakha, Varivarā, khangatei khikha makahaoke. Nawui eina kharā thangkhamei chi ili milu. Mirin hili thangkhamei phap katā eina i okthuingai. Thangkhamei phap katā eina i bichar sāngai. I mungngai kaji haoda, Varivarāna thangkhamei mang mamila, kashāngla mihaoda. Awui atamli Israelnaobing golden age, avāva Davidli langmeida, Vareshiwui apongli ranu, politics ranu, apong kachungkhali mashākasang kaji hi, awui ning eina kashok, ngaleili matākatung tui matui, thing kathum langda kaziplāk kajida. Awui wuklung eina ana kakhui laa hi thingkha apā phangā kakachang jida. Varivarāna ali kathumshida rāsamphang. Awui nganuichon kahai atam chili, Song of Songs, romantic sālāk kahai, passion na puikahai laa hi, laabingwui ngachaili laa akhok kaji ana kapikhuida. Ngapharlāk kahai tui kazang thai. Mi kachungkhana hi Bible li mazangki kajina, maramva hipa hiya ngapharnai da kahāng lei. Khamatailāk eina Varivarā Jishu Khrista eina church wui khanganaiwui leikashiwui apongli, mayarngalāwui leikashiwui apong eina hāngshoka. Kha atam chitharanva, yaronnao akha sāda, ngalānao akha, kakashunga, machu chi machar sālala, magun khalei ngalānao akhali, khuiwui ngalānao akhali, awungawui pamkhongli pamda khalei, palace li leida khalei akhana kayākha leishido, kayākha ning machāndo kajiwui apong chili kapisangmihaida lei. Awui ningna mapung phāmamānlaga, thangkhamei kaji hi ngasunrung atamli zatda leilakha, Proverbs sing hi ana kapitahaida leida. Kha ana singinramwui atamli rākashung chitharan, zimikna makhei kahai chitharan, mirin hi yangungluishitlaga, akhalattawui pāng eina ana diary kapisanga. Awui mirin chili ana mathang mathang yunvālaga, mibingna thuilaga thuipāpai khavai vang, mirin hi khilākhala kajiwui apongli ana kapisanghaida lei. Hi Ecclesiastes hina. Nganuida leilaga kakapi maningmana hi. Pingshaplaga kakapi maningmana. Kha mirin chili ana zatki kaji zatlaga, mikumo akha sāda, awunga akha sāda, kathema akha sāda, kashānga akha sāda, ringkashinao kachungkhana ana sākhangai, sākakhui thāda masākhuirarmana. Makapanga khangachan kachungana ana nganingkhangai apam chili, nganingngailāklaga manganingkhuila kānthuihaowa. Kha ava, awui tuili ana kakapipava, iwui ningna kakahao ningkachāng katonga chi iwui pāngna manglān kaphan akhala mazangmana jida. Varivarana khami kuingatok hi, ngachāng makāla mapamla, ina lairik pā, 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 pālaga, lairikla kachungkha kapikhui. Varivarana khami kuingatok hina ili phaptāngasaklaga, sāwui maramli ina kachungkha kapishoka, amingla phoksangmi. Thingnā rahaowui apongli ana kachungkha phaningkhuilaga kapishoka. Ana atam akhali marip leihailaga ripat khalei thāda, mangtung hailaga maningla, mangphāmeikap kaji cham chila ana manga. Laga ning chi mathinglaga hai. Khayā kakā kashāngnao kathāda, BOC wui, ara Sekmaiwui, ari kathā maningla, refine sā kachaksak kahaiya, wungnao akhana mangki kaji zāki kaji kasak kazā chila zāmamānlaga, chiwui ningyāng khaung lungli ning chi mathingda hailaga, ina mirinwui kakhalat chi zimikna shokda khalei apamli Varivara mazangngasakla ina phāyanga jida ana. Aja ithumwui khanuithot kachungkhana, yurwui lungli kateo kachongda khalei kachungkhana kahaolaga sāzatda khalei chi Solomonna katonga sāyangserra. Ana kahāngpava, "I thought in my heart, come now, I will test you with pleasure to find out what is good." Rālu, iwui wuklung rālu. Ara ringkaphā lumkhalao eina, phasāwui ningyāng khaung eina, kaphā chi khikhala chi phāhaosa da ana phāphok. Hiwui alungli ana hāngtāshumlaga azing chili, mayarnao katongwui ningna kakahaowa, apreiva maningla, ngayurpi kapai mi khangateili masāzalui khangasak, awui neidang khamsing kapai shim akhawui lungli ngalānao kachungkha hailaga, awui ningyāng khaung chirkhui khavai vang harem eina tangda ana haishapa. Open testimony na hi. Ngathum kahai maningmate. Kha awui mirinli ana hithāda zatzatlaga, kachangkhatwui ringkaphā chi leila kha ana hāngda, aremwui arema kho. Yaronnaobing, nganuilaga ringphākhuilu, ngalānao, nganuilaga ringphākhuilu. Sārkahai eina ringphānaorala? Mashaikapai atamli shaikaphā chi shainaorala? Amik makhamathing atamli yangkhangai chi yangnaorala? Yāng makhalei tharan, kachuili ngachee kahai tharan, ringkaphā apamli yongzatlaga yaothuirala? Maningmane. Nganuilaga ringphālu. Zākhuilu, mangkhuilu. Sākhangai vākhangai chi vālu. Nawui wuklungna thanzatda khalei chili shurlu jida ana kahāngpa. Ila chithāda shurkahaine. Kha hithāda nathumli ringphākhavai apong hi, ringkaphā kaji nawui sharukne. Kha ina hāngkhangai phāva, Varivara mazangla ringkaphā chi phāzat hairakha, khanganuinao akha sāda kahao kahaoli ngahomzatlaga, asing yang, apok yanglaga, azā yang, amang yang, angayur yangakha, nana phaptāki jiakha, chi sākupser kahai thili, nawui wuklungna nali bichar sāki maning, nawui amikna nali bichar sāki maning. Wuklung hiya minamlāk kho, amik hiya minamlāk kho. Kharing shongfa thāda chitheilaga, kathi chikhurli thanvā kho. Varivarana mikumowui wuklung hili kapeolaga, khanamlaga, akatangali, Jeremiah 17 li khayanglaga, ya, mikumowui wuklung hili minam khamei khangatei maleimala po. Khipāna raingasak shapra do? Jishunala awui atamli mikumowui wuklung chi khanamlaga, mikumowui chakshimeikap kaji hi apāngwui eina mashokmane, wuklung eina shokki jida. Sāda khalei morei katonga hi wuklungli sāser hailaga, azak eina sākashokne jida. Chieina nawui wuklung hi minamlāk kho, nawui chukkhamaja hi minamlāk kho. Nali hina ringphāra, hina ringphāra da Varivara makazang eina, nali suida khalei chi, nali ringphāching ngasak khangai Varivarawui apong maningmane, kachi counterfeit ne. Khangaruiya, khangamānna, fake kasā, fake it till you make it. Pop culture li kazatbingna kahāng chithāda, ina phaning kajine thāda. Ithumwui ram hili aruihonva, ithumwui mibingna kahaolāk kahai, ningchānglāk kahaiya, thāda kahao akhawui zakshia, iramshongwui laa hinala phongshokta chang, laa kasābingli bichar sāla masāke. Khipālikha maningla iwui chānjam mi hāngpaivai kahāngna. Ngathorwui shingran kashokli nali ngasoda thuingai chiva. Iramnaobingna sāda khalei laa hi. Imikna theikhare chi na ngasāngai. Hāngkhangai hāngda leikashiva chida, ngayā kachida, nali ngalumtur eina ngayurpingai chida. Khanuithotbing kachungkhana by heart sā. Stage li hi laa sākatheibingna laa hi kapkhui mamānlaga, ningli kakahao, yaronnao khui kakahao, ngalānao kakahao, kahao ngayilāk kahaiya, hiwui ningkachāng attraction leida khalei Varivarana sangkhami dei. Kha khangui atamli, khangui apamli, khangui mili kahao thuihailaga morei sāthui kahai, nguikahai dala. Ava avā katonga zangserlaga, hiwui laa hi sāmamānakha, taizathaoki shiluili, yaoli, hom kazat thāda, rālu, mangāli rālu, rālu, makhayaklu, mamanungailala aharli fengsanglaga manulu kaji thākhameina. Laga chili mangāli marākha athumbing chi, yaronnao mathāmana, ngalānao mathāmana, yaronnaova rāki kajina jihaoda nanaomayarlongna, mangthung mangthung eina avā pamda lei, ava pamda lei, kakhayakla mathei. Hili shoklaga thāda kapānaoda chakoi shoksālaga, phone chi khayitlaga, thaomei chi sālu, light chi sālu, da mobile wui light sākha. Honda chili avāvāla munlāk eina pungda da yangpamlaga, katongana laa chi nganā mamānlaga, ya, yaronnao akhana lumtur eina ngalānao khi phasā chili, iwui phasā chi ngasiklaga, ngayā kachida pikhui khangai chang. Laa chi sāzat mamānda khaleibingla yaronnao zang jila, ngalānao zang jila, shim mapānrang jila, ningli meichuida khalei laa chi sāmamānlaga, mi khangateila chuikā ngasaklaga, mirinwui ringkaphā kaji hiya khangasun maleilākla, yanglaga yangkhangainao akhali ngavamkhuihaoni kaja, ngayā kapirumhaoni kaja, amangkhuini kaja, achāni kaja. Chiwui mathangli naokhavaiwui kakhanang, chiwui mathangli makhuikharanwui kasongwui kachot, chiwui mathangli phuthuira chieina ngalākhuira chieina, na virgin ka ma virgin ngahānra kaji khangachee maphaninglākalu. Dangerous sālāk kahai da hi. Kha ram ram kachida, khamana hi paisa milaga maningsak jila. Ning hili mathangkā malaokā khavai vang pheisā milaga, rāsāngasaklaga, passive sālāk eina ithumna chili ngarailaga nganāpam kajila. Kachangkhatwui commitment akha maleila, pikharum kaji hi sāchilākte. Hili Jack Higgins kaho mayarnao, lairik kapi theilāk kahai, awui best sellers, chānjamwui The Eagle Has Landed. Khalāng china chili apu haira, nganing haira jida. Ya, ina nganuilaga matheikasā, aruiya phaningkhuilaga, nganuilaga theisāni chiya, phārachang kaji chi, khikhala jiakha ana kahāngpava, when you get to the top, there is nothing there. Nana aton chili kakā chitharan, yākāngailāk eina kālaga atung chili kākhanai chitharan, khikha maleisāmana jida. Ngayā pongda na preiva makhaning, ngayā pongda nawui leishinao makhaning akhali, ngayurpiwui ringkaphā chi chakchaklaga mayarnao kaikha ngayurpikhuihaira de. Laga chiwui chili khi leisā? Nana kaphaning chi maleishonmana, maleipaimana. Ngachumda ngayur kapiwui ringkaphā chi kazingthang kachina zatthuihailaga kakhayakna surthuihaowa. Khayā khamalāna surthuihaowa. Khali kasānaona likakhui ot chi singkakhui ringphā chi, likakhui ot chi shichin kupkahaiwui thili, Kakhanangna shurthuihaoda. Ringkaphā china mangyurshonthumada. 2 John chapter 2 li kahāng. 1 John wui. Khi do, okathuiwui system hili, amikwui khangayam, wuklungwui ningkachāng hiwui, ringkaphā hili khangahom kaji, Varivarāwui maningmana, hina kathili thanvāya. Kha kachangkhatwui ringkaphā, rungsingailaga ringphāching kaji ringkaphā chi kachi eina rākhala jiakha, Varivarāwui eina rāi jida. Sir Edmund Hillary, Mount Everest li conquer sārimeikap kaji mayarpa. Okathuili chuimeikap kaji. Atonli kānganingrimeikap kaji mayarpa chili, Jihudinao akha, a chi khamanali, lumshilaoli, ngalā kahuili ngasāda leikasāpa hi. Ara pa evangelist sālaga iwui chingli ot sārumda leiakha, marakhali ishiwui church wui kazip, kaja care group kathāwui, camp kathāwuili kasāna kālaga, yaruili pingaili mathotlu ji. I chi masāluingai. Manā ngasak kathei kaji awui ot sāda chieina ngaranlaga ringsai. Kachili kachangkhamei akha samphanghaoda, ina khisāda kasam, mei mili manā khangasak chili ringkaphā sāsālapai. Hiwui katongla mi kaiwui vang leida ngaphatlapai, kha iwui vangva hakmeikhar katong akha samphanghaoda, ringphāmeikhar chi katong akha samphanghaoda, i chi masāluingailākmana da masā kachang ji ko. Ya ara iwui mirin hi Varivarāwui pao hāshokmangli ji. Ngaingawui yaronnao akha, yaronnao sāda chang zingkum 10 kashunghaira aili khangayun, 11. Aruila sāvāda leida, gaharnao sāhaida. Ungmalingda, mila haklāka, akhola chui, phasāla phālāk. Atam akhali, alungva shi sāreklaga, Dimapurli, miwui eina pheisā loot sā, naomei singlaga mili shao. Ukhrulli jeans kathar khalei katonga hi athum sotnao zanglaga, ngayā maphuipaimana ji athumli sāri. Naramwui mazangmada leira, kha Taluli shi crusade khungli ana unghāngphat. Ukhrul eina Talu line hili, electric wui wire lāngai athumna likhui jini mo. Laga ham sākhavai langkhuilaga chi, yorzai shi mo. Miwui shimli harchaili, har chi ali khuilaga, pastor wui shimli khuivālaga, birthday wui seihā sāmilu da aphasai shi mo. Ana yarui mangāli testimony kahāngli kahāng chi. Yaronna akha sāda leiakha, lamyot thing thāda, anala ngalākhui chi, thang khangathor kha. Ngarai kachā letter hi. Mi 600 ngalānao 600li. Letter va ngaraichā kaji. Aming chi ngatei ngatei thālaga, ana ngathor yāvāhao ji ko. Laga kachimik tun kajina, chi apo vāser jida ji. Da mi kachungana ngahānkai ji ko. Awui mirin sāda da okthui kasāpa hi. Khi sāzat ji to. Arui, arui ringkaphā phāzat kajina. Akhamawui vang machuk machurarmana. Arui lumkhavai vang, arui thokhavai vang, arui ringphākhavai vang phākazat hili, ringkaphā masamphanglākla. Delhili murālaga thangkha. Ithumwui chānrei camp hili rāzanglaga. I ali phaningla maphaningungmana. Kha Varivarāwui tui china, lecture chi through eina ali matuimilaga, aning ngateilaga Bible atamlaga. Achuva, ngateihāngkahai ungmaling sāthuihaira. Apreiva aniwui nao hi, pharākharepa hi, zimiksho 17 thangmang okthui. Ava sāda, avā sāda, leishilāklaga, nao china zimiksho 17 thang khakchuilaga, Varivara ngalemli vāthuikahai chān. Ningkachot, ningkathengwui lungli ani preigaharna hānga. Ya, Varivarali ningshilāka. Inao ngalāvana zimiksho 17 rāokthuilaga, ini khanili kachungkha tamchitheimihaira. Ini khanili kachungkha phaningkhuingasakmihaira. 17 thangmang sālala, awui mangā eina, iniwui commitment Varivarali thukmeida sheba sākhavai, ini mathāmeida ringkhavai, chukmajākhavai kaji hi, nao ngalāvana chāruwui lungli tamchitheimi jida. Ngateihāngkahai ringkaphā, ngateihāngkahai khamathān. Ishi Gurgaon, arui ili ot sārumda khaleiya, pastor in charge leida khaleiya, Chakhamawui eina tao, Chuireisang. Shim mapanranglakha eina leikashinaoli huilaga, ngayur pamzatlaga, chammanglaga, call center li ot sālaga, ringkaphā phāzatsāya. Masamphangmana. Masakzāla chenthuihaowa. Varivarana ali camp wui eina ngacheimilaga, a hi Bible la tamkhui MTh kuplaga, arui pastor ungsāda lei. Naongalāva khanili sakkazā atamli, mibingna ya nashi naongalāvali flower girl sāngasaksei jiakha, nalung ringlāka ji, ningchotlāka ji ana hāngda. Khikha sāda naongalāva hina, avā avana khaningli shānglāk eina leikashi shitkasangwui lungli, aja pao hāshokda leida. Doctor Wortham, Guwahati wui pastor sāda lei. Ithumli kasāngkha otram ngathurumsai. Avana awui pheichingli a maliplaga pikahai tharan, seihā sāsākha chithui mathuklaga thuithei thuitheida, ari arai sailaga kapānao thāda zatsai. Arui Guwahati li ordination la khuihaira, doctorate la kuphaira. Chiwui pastor sāda pamda khalei, mirinwui ringkaphā Punjabi ngalā akhali khui. Ala Bible katamnaona. Kachangkhatwui ringkaphā chi khangachei chi kali leido? Ojā Reverend Worngam Sakokwui eina, Pune wui pastor sāda leida. Aya chonthang cham, awui liver hi kazāhaida, liver cirrhosis, liver ngayarda katatkhuilaga operation sākup chama. Arui chemo kapvāphura. Atam akhali, Ojā Chuireishang athum hi ngasotnao sālaga, arui ungsamphangakha athumwui thuikahaiwui khararchan chieina, aja athumna ringda khaleiwui khararchan hi ngateihāngngai. Atam chiwui khararchanli ajawui khararchan ringphāmeikhara. Atam chiwui kachir ningyāngkhaung chili ajawui kachir chirmeikhara. Be happy, young man. Don't worry. Kha khili do, don't worry, be happy. Ungmalingshi nao chi shimānkahai lungli makhananglu, ringphālu kaji maram chāva chila awui vangva. Nao chili ringkhangasaka, nao chili katang makhavaili ringsakki kaji, ani preigavarli ringsakki kaji Varivarana wo. Kashanakha okathuili chipamlaga, yangmida khalei chi Varivara chi leihaoda, aja shulāk kahai shimānhao chi mirinli matangla, mashimānki ram chi ngashanvāakha, nao thihaila ringphāpaiva kajila. Kachiwui future promise maleilāk kaji chammang zatda khaleiya, flash ngareo zatda khaleiya, shringarui zatda khaleiya. Nana kathāda pet maleikha ringphāpaida. Pharā mamipaikha nana kathāda ringphāpaida. Girlfriend, boyfriend maleikha ning mateola kathāda ringphāpaida. Aton chili kashungda khi leikhala. Chipina khikhi khalei da hāng kajina. Kachangli kanganing kahaibingna khikha maleimana jida. Varivarali matheilala yaronnaopa hi azak mathānai, ali vākha ringphālākra jilaga vākachang kaja. Nana ringphā khamarao chi maleisāthumada. Ngalāva hi makhuirānmana, solai chilala, thālala leishina phalunga, ali khuikha iwui mirin ningyāngkhaungra, vākhui kachang china khi leisā. Maleisāmana. Ya, ngalānao hili angapum sāna chi ringphāna maraoda, ngalānao atungli angapumlaga khi leisā. Kakhayak leisādala, khangachee leisādala, kakapik khangathumwui mirin kharing leisādala. Khamang kachā hi, pheisā leida lo saishapni cha, lo mangshapni cha. Avāvana makhamla, matheila, city li a okthuipaini cha, ringphāra jilaga, free eina chili city li, Bombay li, Delhi li, Bangalore li mangzathairala. Khi leisā. Kakhanang manga, ngathumda kachap, yamshokngaiya, ringngaiya. Aruila, ning chi mararshap eina, kharinga kachangkhatwui, shorshi uru chi kali leikhala kajipa hi, maphāmada. Solomon awunga, awui mirinli, thangkhamei chi phungmamānlaga, Egypt naobing, Moabite naobing, Hedonite bing, Hittite bing, thāda shanao khamathā katong hi. Apreiva sāda, ya, Solomon, nawui rārāda khalei future chiya, kala nana experience sāda khalei chiya, nawui wuklung hili, nawui shongzawui map na jida. Ecclesiastes hi Solomonwui kachukka wuklungwui shongzawui map te. A thikahai thili anao Rehoboamwui atamliya ngaleila ngayarla ngayarkhai sanghaoda. Ana Varivarali tangkhai leishi, okathuili tangkhai leishihaoda Varivarana, nana tangkhai tangkhai leishi nawui wuklung chi phonglāk eina nawui ngalei hili leiret khani sāmira da Varivarana sāmihaoda. Pongda ringkaphā, kashungda ringphālaga, kachot kakhanangwui alunglila shongza hi zatmamanlaga, katang makhavai ram chi nganai mamānlaga, kachihān mashāmei mamān, ringphāmei mamān kaji hiya Varivara mangli lei kho. Tangkhulwui mayar ngalā long maringmeiranu. Kha Americawui first President George Washington na kahāng pava, akhamawui future Tangkhulwui mirin hiya nathumwuili lei kho. Kha kachikathā mayar ngalā, athumwui ning hi Jishu Khrista, Varivarawui khamashung khamarong chili train sākahaibingwuili lei ji kho. Masing kachungmangna maningmana. Varivarali katheiya President chiwui Ikato Longwui mirin thāda conviction akhawui lungli mayar ngalā katonga hi nganingkāni ja, reikasang, hakkasang, mataikasang chila ithum kathei samphangra. Varivarana ithum katongli somiserranu. Jishu Khristana awui ngalemli yaonao 99 awui ngalemli leilala, yaonao akhamang kachi māngkahai chili ana leishida vāphākakhui thāda, aja ishi longnaolila President li manglāna mathotmida, hithāda ithum kapiwui eina thuiusa da ana mathotkhuilaga team naobing hina hikathā meeting kharei, nitrei kharei conference hili ithumwui khayāshi khangayi speaker li phākhuilaga, ana longnao hili kala Tangkhul community wui mayar ngalā longli leishiya kachimang maninglaga, phasā manglā zangda, hithāda rākakashir, hithāda rāmatuikhami chiwui vang ningshina haira. Longnao hina hāngchiphunngaiya, ojā nali, na kala nawui shimkhur, nawui otsak rumabing, kala Tangkhul Tele Church athei ungmeiranu, kala manglāwui heithei kachungkha hatkhuiranu kachila hāngchiphunngaiya. Chieina ngasoda, aja rāzangkahaiya ithumbing, ava avā zangda kala longnao mayar ngalā saikora ringkaphā phāserda khaleina. Khipākha wukkhananglaga atazan chili mavāngaimana. Chieina ithum aja ringphāsa mathānchingsa jiakha, Jishuli kazanga kala Vare chili ungmasukakhuiya atam ngasālāksa kaji hila hāngngaiya. Ithumna program hi makupchaoranglaga ina ngashunwui sākhavai teomeikha highlight sāmika. Ngashun hi pung 12 PM li sāngaida lei, chieina ithumna phazā kakhui eina ngasoda atam chālāk eina samphangluishitsa. Ajava ithum hi third day conference haokida sākhavai kachungkhala leida lei, tamkhuikhavai ojābingwui eina, chieina atam chāda yaruibingna kala ramnaobingnala rāngarumluishitlu da ngahotngaida lei. Khareli ithumwui speaker hi Mr. Warren Muivah, Founder and Director, STEP Northeast. Ana awui topic hina hospitality, sorry, awui topic hina, awui topic chiyaksa. Beyond Conventional Education kachili ana matuimira. Beyond Conventional Education kachili ana matuimira. Kakhanewui resource person na Mr. Assurance Raikhan, Program Executive, Doordarshan Kendra Imphal, ana Infotainment and Society kachiwui maramli matuimira. Kakathumali Mrs. Leiyaphinao Ningshen, National Artist, MAC Cosmetic India. Ana ithumli Life in Beauty Industry as a Professional Makeup Artist hiwui maramli ithumli athumna rāmatuimira kala public interaction la leira. Hi shumeikha ngashunwui program chi highlight sākhamina. Arui meeting hili participant sāmikahaiya saikora seihā sak kala matuime laa sak eina katom mikahai, kala program hili sharuk khuimikahaiya ashangvali ningshihaira, manglā kazanga service ngasālāka da shānkhuiya. Ithumna service hi kupsang khavai 435, 435 hi yaruina nganingkalaga ishiwui khayāshi khangayi choir director kala awui team na thanmiranu, kala hiwui khangachangwui seihā hi Mr. Y.S. Reward, Teinem CYS, Teinem CYS chairman na mangā hili rāsāmiranu. seihā sāsa. Kazing ngalei shimānhailala, mashimānmada leichingki kajiya, sārkhamathenga raikhamataiya Avāwui mingli ningkashi masotmida lei, nawui ming tharmathengmei tekmateimeiranu. Arui ngathor, nawui kathara shim hili, narao ithumbing apong ngatei ngateidawui eina masotmi ngarumhaira, nawui tui nganā ngarumhaira, saikora hili Proho nana zangmida, chingri eina haophoklaga, chingri eina kupsang khamiwui vang ningkashi mida lei. Ngathor hiwui service program hili saruk khuimi kahaiya ngaongalāva naomayarabing saikorawui tungli, athumna saruk khuikahai, nawui vang masotmi mikahai, seihā sak eina furormi kahai, nawui tui matuimi kahai saikora hiwui vang, Manglā Katharawui mik eina makathei sokhami chi athumwui tungli tāshungmilāklu da Jishuwui mingli sokhami hi pomida lei. Kala rāzangda khaleiya nawui naongarābing saikora hilila, Proho Avā Varivara, nawui tui china matuimida, mikumowui kathuka wuklungwui wuklungli nawui tui china matuimida, chorkhaimida, Proho nali khayāshi khangai kala nali khangacheewui ning wuklung chila sangmilu. Chieina ngasoda Avā Varivara, ithumwui program hi chingri eina kupsang khamiwui vang ningkashi khami hi eina ngasoda Tangkhul mayar ngalā long hila malingmei khavaiwui vang, kala Tangkhul mayar ngalā long mathānluishit khavaiwui vang, Tangkhul mayar ngalā long hili Proho Jishu Khrista nana mathukngasakmiluishitmilu da hiwui vangla seihā sāda lei kho. Kala Tangkhul mayar ngalā long mathukngasakluishitkida khalei hiwui alung hili, Proho nana zangmida nawui manglā china Tangkhulli leida khaleiya yaron ngalā mang maningla, nawui Tangkhul naongarā saikorali nawui manglā china phākhuimilaga, Proho Jishu Khristawui mingli ithum akha sāda mathukluishitka. Ithum akha sāda nganingkāluishitka nawui leikashiwui chiwui alungli. Prohowui lukhamashan chi Tangkhul miyurbing saikorawui tungli tāshungmiranu. Ara Avā Varivara, ithumwui program hi kupchangda, nawui sokhami khuiphungda, ithum apam hi chiholaga, nawui kathara shim hiwui eina shokuka. Zimiksho hili sākida khalei ot manga saikoralila, Proho Jishu Khristawui sokhami thānkhami chi leimida, nana thānkhami chiwui lungli zimiksho hi chingri kahaiya ringkaphā zimiksho sāngasakmilu. Hili mangarumrarmada khaleiya, nawui akhon sāda khalei, kala nawui tui nganāda khalei saikorawui tunglila, Proho Jishu Khristawui lukhamashan sokhami chi tāshungmiserda, zimiksho hiva ringkaphā chingri kahaiya zimiksho sāngasakmilāklu. Proho Jishu Khristawui lukhamashan sokhami samkaphanga zimiksho sāngasakmiserlu da khangachāna narao ina iwui morei khakshot hina Proho Jishu Khristawui mingli sokhami poda seihā kasāna. Mik eina makatheiya, thot kachida awunga sāda khaleiya, akhamang kajiya Proho Jishu Khristawui mingli, okathui kazing ngalei, samudra kala hiwui alungli khalei saikorana khayāshichingranu. Amen.